เสนอท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีวิ หลวงพ่อจิ๋ว ประธานพุทธบริษัททั่วโลก ประธานสงฆ์วัดป่าสิริโพธิ์คำ ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ท่านเจ้าคุณพระวินัยสุธี ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดธาตุทอง พระอารามหลวง พระกั้นอโศโกมาลิต พร้อมสาธุชนเข้าน้อมถวายสักการะ แด่องค์พระพุทธเมตตา พุทธคยา จังหวัดมคธรัฐวิหาร ประเทศอินเดียครับ Saṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, ahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sucitu akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo dakkhiṇeyyo. Sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo bhagavatā. Sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Devamanussānaṃ buddho bhagavā. Mobile आ रहा है, क्या करेगा? Bhagavatā. Sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammā Iminā sakkārena, iminā sakkārena, taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena. ปัจฉิมโอวาทพระดำรัสสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก่อนจะปรินิพพานว่า Vayadhammā saṅkhārā appamādena sampādetha. สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด Vāyāmo sammāsati.